Kiombe kemenyekante buna Ethel Foundation kubwaterana amone kiombe kerike ward kia tabaka kemenyekante buna tabaka uongozi wa utu ni gulitukolia rawana banyara kuroba semi bwabo ahasensemo ya tabaka nsemo ya South Mugrango okono karensemo ni banyara kumurekera nchira abantu abo gotubaranyara kolendo na gote buna banyara gusiro buna nchire mu yoko nyara kwegendereria buna tokumanyigwa no mulikeito Dipon Asanya Ime county ya Kisii ngoika ward ya tabaka kiombe kia Ethel Foundation Nigo kiomera nane yombe binde ao asenchera ya moyoko na maigelio na kusanga chinchera chokolenda bagotu asebinyoro unenchera ya mo yokurwanerera oboene bwabo. Majina naitwa Wilfred Wanjala Kusenya, Head of Programs Ethel Foundation for the Aged. Tulileta hii mafundisho katika kaunti ya Kisii kwa sababu Kisii kulikuwa na lalamishi kutoka kwa wana county ambao walikuwa wanasema kwamba wazee walikuwa wanadhulumiwa. Lengo letu kama Ethel Foundation ni kuhakikisha haki za wazee zinatimizwa. Usangana babwatani be kiombe gia tabaka ward uongozi wa utu abo baba wikirana aso kunyora maigeli ya UN nigo bagokero mu rubulyo yo nakubuli abantu bonsi koligereria bagotu asenchirengia. Sasa Maria Tangorgo Helen Kiriama igande umanyakero gobye kiombe gekorwa ngatabaka ward uongozi wa utu ekiombe gekwegerera obwene bwa mwanya bantu obwene bwenzipi buli omuntu awenerete konyora wono ntuli no mogokorero ntwanyora abaminto kurwa Ethel Foundation bachichaga igase nsemo ya tabaka twacha kuri kokwanira igoro y'abantu baita bagotu ngaki bagwenerete komenya narari bagwetera wakongwe wanahudumiwa vile wanajichukulia, wamejikataa, wamefikia mahali hata wengine wanatamani wakufe. Sasa kuanzia leo hii tumeonyeshwa, tumefunzwa jinsi ya kuwahudumia, tuwapende na tuwafike karibu ili nao pia wajikubali kama wanadamu. Nonye nabo chinga kiechuni bagikeria bikora asaba saya bange bagukagira abantu abagotuko babarogi kubatikana n'imyaka yabo. Asaba igo baba bakubolia serikali kubika emerobeli emiya eyo erabege kwegerera abantu abagotu. Igo ndutagete gusienge mana kanya ngima elindekero monta amanyo boene bwaye gukomenya omonto amatukanya samo bekerete amangana yekero arasoke isiko toyakwane naenda abaminto mutubwatesie egera tunyare kulinda abagotu. Ntwebu n'abantu ba Kisii County twarorera amangana abagotu bagwetera karato kunyura mu mwaka 2021 abangina baito baite tumarani abangina bane bagaitwa asengencho ngana abarogi tegeta basaye baito bamanyanga abagotu tali oborogi abagotu ne myaka egoika igoro ntutaite ko basegeta na baru bamanya munana ki muna bare youths bona iga na barabu nkogota bare ekero baragotwe baragote amasikani abatagete bachikoegwe na butotagete baibuli baito abatomenyeta amana barabu mize kuja na policies ambazo zinaweza tunza wazee ili maslahi yao yaweze kutiliwa mkazo. Komenta na yoni gobo babuli abantu bonsi koena nobo korelio buyago chiasa abantu bonsi wanchireria bonde botayo kubwa monekere twarigereria nsemo y'abagotu baitekere bachire no nyagitari na bekunyarikana baratigunga abaigana bararire emyaka abantu bali abake basugurikeru bona batware gotebanga abantu abaigana barabwa abagotu mbaga ne iribabe bagusugurikeru magayaje nigo baruo kubolia kugosegeta abasaye bonsi kuligereria abayiboli babo bwanchireri bonde botayo abanyina abange nigo baguchibegimeria abana bono bana abamba kubakonya igaya buno umwana omumura usomoiseke manyanga abayiboli abonsi nabawo naye kwa nabuba korerete kagera gwikire iga bakonye bonsi asekera ngo kibweka ine kiagera tokonyoranga nonye no gusesenigwa kwa abayiboli nigo korengenchene no uchiasabana babo Ginko ripoteli haige taseni kiao na mbeya mo Kiandizi TV kuruase ward ya tabaka yutuke miye bunge ya South Mugirango imiye county ya Kisii litalia nenkuru kwa Dipon Asanya.